E ofo alofa ma faatalofa atu i le paia maualuga o le tatou atunuu, ia, i lenei foi taeao fou. Manatu o lea ua maea ona momoli le tatou taulaga faafetai i le Atua, ia, pei ona tapenaina e le susuga i le faifeau nofoaiga, ia, le susuga Maauga Motu, ia, po o le failautusi foi o le Fono Aoao o Ekalesia, ia, tusa foi o le feau taumolimoli o lenei taeao ua tapenaina, ia, aua le auaunaga a lo tatou atunuu, ia, o agai atu mo le tagofia o feau ma galuega o lenei foi aso. Ia, o le tatalo tau ia ina ia alofagia e le Atua, foai le mau e tele i lau susuga i le faafeagaiga, ia, ma le faletua, ia, aua le valaauina i tofi ma tiute ua faaaogaina i ai lo ulua soifua, ia, e le gata mo le Ekalesia ma ana feau, ia, ae faapea foi lo tatou atunuu. Ia, ae fiafia lava e toe faatalofa atu, lea foi ua maseelua ma le susuga Pule, ia, aua le tatou Talofa Samoa i lenei foi taeao. Ia, malo le uso. Faafetai Fata, malo le alafai i lenei taeao, malo foi le faatoatoa. Soli, ma pei e fou le leai o se mask, se kalifofoga. Ah. Sao soli pei ua misi. Eh, pei ua misi. Ka whakaikai ia e. Se i taeao. Ai, fai fai si malo langa le ua ah. E le i aafia mai O le a ia i, o le a e taatia i. Ah. E le i aafia mai lava talifofoga i le saunoaga anapo a le Tamaitai Palemia. Ah. Ia ae se i uma koe fai ta mask. Ah. Se i uma koe fai ta talifofoga. O le susuga i le tatou tofi, le susuga ia Motu o le failautusi o le Ekalesia Soofaatasi Samoa. Pei ona talanoa i ai le susuga ia Fata. Ae faatalofa i taitai o le Ekalesia, tama o le Ekalesia ma outou faletua. Faatalofa atu i lenei taeao fou, malo le alafai mai. Viia le alofa o le Atua ua sopo mai foi le savaliga i le aso Lua o lenei vaiaso, ia po o le aso 17 o Me 2022, tatou savaliga o lenei tausaga. Ia ua tatou savalivali foi ma latalata atu i le afa o lenei tausaga. A, masina lona 5, ia masina lona 6. Malo le folau i si o tatou atunuu. Faatalofa foi i le loaloa o le aufaigaluega totofi a le Atua, susuga i faafeagaiga ma outou faletua, ia, o lo o nopiai i so o se nuu, i so o se afioaga, ia, aua le Ekalesia, ia, ma le tauasuina o le ipuvai o le ola ma le talaina o le talalelei a le Alii. Faatalofa foi i so o se Ekalesia o lo o fitaituga i Samoa nei ma atunuu e mamao, ia, aua lava le folafolaina o le finagalo o le Atua, ia, ma Lona Malo mo tatou tagata faatuatua. Faatalofa atu le tatou Talofa Samoa, malo le alafai mai i lenei taeao fou. Ia, faatalofa foi i le tapuaiga a Taitai o le tatou Malo i lau Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo ma le Masiofo, ia faapea foi le Sui o le Fono a Sui Tofia, ia ma lou faletua. Ia, tapuaiga a le Tamaitai Palemia ma Minisita o le Kapeneta, ia o le Fofoga Fetalai, ia ma le Sui Fofoga Fetalai, sui mamalu o le Palemene, ia faapea foi ia le vaega o le Faamasinoga, lau Afioga i le Faamasino Sili, ia o alii ma tamaitai Faamasino, ia ma le Ofisa o le Faamasinoga, matou te faatalofa ma faafeiloai atu. Ia faapea foi ia Faauluuluga o Matagaluega a le Malo, Pisinisi Tumaoti, Kamupani, ia ma le lavaloa o le tatou atunuu, ia o lo o faapea ona tautuaina i so o se ala, ma so o se galuega o lo o tautua ai, faatalofa, faafeiloai atu, ia malo le soifua manuia, malo le pale. Fata e taua le ta faatalofa i le Tamaitai Palemia ma le Kapeneta faapea foi le Fofoga Fetalai, sui ma le Fonousu a le atunuu, ia aua o nei foi le usu ai le Fono. Ia, taua le ta faatalofa, ia, aua foi le tapenaga, ia, mo le Fonousu a le atunuu i Mulinuu ma Laetiafau i le taeao nei. Faatalofa atu ai i lau Afioga i le Tamaitai Palemia ma le Kapeneta, ia faapea foi le Palemene atoa, ia faapea foi le Fofoga Fetalai o le Maota, ia ma le Sui Fofoga Fetalai, ia mo galuega tapenapena o lenei aso, toe usui ai o le Fono. Faatalofa i le i le faatalofa i o i Manono Tai ma Apolimatai. Malo le alafai mai i lenei taeao fou. Ia atonu ua manuia le alafai mai. Ia faatalofa foi i le motu i Sasae. Faatalofa atu le alafai mai i lenei taeao, ia faapea foi le motu sa i Manua. Ia e i ai foi tatou paaga e maimoa mai pea i le tatou polokalame faatalofa i le taeao. Malo le alafai i lenei taeao fou, ia lea toa aso gafua le vaega lea. Ia, lea ua aso lua tatou. Ia ua mapu mai foi latou mai faiga tapuaiga o le Aso Paia o le Alii. Ia le gata foi i le vaega lea i Tutuila ma Manua, ia a o Auaii ma faasolo atu ai. Amerika, ah. Amerika, faasolo atu ai. Faatalofa i le tama malolo penisione ia Iosea Evile. Feagai ma le tatou polokalame o le Lauao Sinasina i le po anapo. Ah. Faafetai mo le faasoa tama, ia manatu ai foi, manatua ai nisi, ah, Ioe. Le agai mai ia fita asaasa mai la vaitau i tatou nuu, aemaise lava le Ekalesia ia ma le tapenaga foi o nai nuu, ah, vaega sa i ai. Talofa atu le alafai mai i lenei taeao fou. Ia, faatalofa foi i nai o tatou matua penisione, o e foi sa mua i malae aua le feau ma le galuega a le Atua, ia lea foi ua mapu ane, ia o lo o faia pea le faiva o le tatalo, ia ma tapuaia faiva o le Ekalesia ma le atunuu, ia matou te faatalofa ma faafeiloai atu. Ia faapea foi nai o tatou matua tausi, nuu ma afioaga ma alaalafaga, e le gata i Samoa nei, ia o atunuu foi e mamao, ia faatalofa ma faafeiloai atu. Manatu o na ua maua se malu taeao, a, ia po o sina iputi foi e faamafanafana ai ona o lea e pei e tau malulu mai le le taeao po, ia, ma e matou te faatalofa pea ma faafeiloai atu, malo le soifua ma le lagi e mama. Ia, faapea foi nai o tatou matua i Mapuifagalele, o lo o faapea ona nopiai ai, ia, ona o le tulaga foi e pei ona i ai le soifua maloloina, faatalofa ma faafeiloai atu, tamaitai sa ma i latou uma o lo o galulue ai, ia, matou te le mafai ona faagaloina, ia, la outou foi auaunaga o lo o faapea ona ofoina atu, ia, mo nai o tatou matua. Faatalofa, faafeiloai atu. Faatalofa Fata i le tapuaiga i le Susuga i le Toeaina ia Lesa ma le faletua, ia faapea ia le aufaigaluega, Susuga i Faafeagaiga ma faletua, ia afioaga i le tatou pulega i Pulega Vaimauga i Sisifo, Ia. Ia mo le tatou faigalotu. Faatalofa foi i le tapuaiga a le Susuga ia Salesulu ma le faletua ma le Ekalesia i Vailele. Ia, a o alofaiva le susuga i le i le faifeau, ia mo le tatou osigataulaga o lenei taeao. Malo le alafai mai, malo foi le faatoatoa, malo le soifua manuia. Atonu o manuia le alafai mai, ia, i lenei taeao fou. Viia le alofa o le Atua, ia, faasoa mai pea le soifua laulelei ma le ola tului, ia, aua lava le valaauina i le galuega a le Atua. Ia, ua mafai ona faatino lenei faamoemoe taua, ia, ona o le lagolago mai, ia, a le paaga o le tatou polokalame, ia, o le Uncle Johnny, le Asikulimi, ia, o lo o faapea, ia, ona tuuina mai lo latou tauau, ia, e fesoasoani ai i le tuuina atu o lenei faasalalauga tuusao i lou maota ma lou laoa. Faatalofa atu i le Pule ma le Pulega, ia, aemaise foi o le aufaigaluega atoa, ia, malo le soifua i lenei taeao fou. Faatalofa i le Ofisa o le Tau. Ua tapena foi le tala o le tau, ia, tuuina mai e fofoga ai le tatou atunuu. Ia, leaga o lea e tau faaletonu le tala o le tau i lenei vaitau. Ah, ia, taua lava le silafia o le tala o le tau, e amata ai foi feau ma galuega o lenei aso. Ta tonu le itula e 7 i inei i le Ofisa Tutotonu o le Ekalesia. Ia, o lo o manuia mea uma, a ua oa foi ona o le o tulaga o le o lo o aafia tatou i timuga lenei vaitau. Ia, o lo o manuia le talafatai nei o Apia, faapea foi le Ofisa Tutotonu o si o tatou Ekalesia EFKS i inei i Tamaligi nei. Manuia mea uma i le ala mai. Fata, e i ai se vaega na matauina i le usu mai lenei taeao? Ia, susu lava le Le auala. Susu le auala. Pei lava sa palasi ni timuga i le po anapo. Ia, ae tatau lava ona faaeteete foi i latou o lo o faapea ona agai mai. Ia, i lenei taeao, ia aua ne i maseese, maseese le auala. Ia, ae le o pisi tele. La e lelei mea uma. Tai. La se tala o le tau, ia faaauau ai lea le tatou polokalame, ia faaleo le agaga faafetai i le Ofisa o le Tau tapenaina o le tala o le tau. Ia lea foi ua taulima e tatou polokalame Talofa Samoa i lenei taeao, ia aua le fofogaina atu, ia ua auina atu ona o le lagolago mai o le kamupani o le Motoga i le tuufaatasia ma le auina atu o le tatou tala o le tau. Faamatalaga uiga louloua o le tau numera 12 A12 mo laufanua o Samoa, faamauina i le Ofisa o le Tau i le itula e 5 i le taeao nei, aso Lua lenei 17 o Me 2022. Faamalosia fautuaga o timuga mamafa, faamalosia fautuaga o timuga mamafa. E tusa ai ma auiliiliga o le tau i le taeao nei o se vaega o fetaiaiga o savili ma timuga ua taoto nei i luga o Samoa, ia ma e fesootai atu i peau mama o le ea i sasae o le atunuu. O nei tulaga, o le a faatumauina ai pea uiga auaoa ma uiga louloua o le tau i luga o Samoa mo le aso agai atu i le aso a taeao. Ae mo le aso e taape solo ai timu ma e feoloolo faasolo ina mamafa faapea uila ma faititili e ono i ai. O aafiaga, o aafiaga e ono i ai. E mamafa timuga, puaoa ma maseesee auala i nofoaga maualuluga, ia, lolovaia ia nofoaga i tafatafaala. O le ta o le 5 i le afiafi nei, afiafi a nei, ia e toe maua ai se isi tala lata mai o uiga louloua o le tau. A o le tala o le tau mo vaega o Samoa, faamauina e le Ofisa o le Tau i le taeao nei, afa o le 5 i le taeao, aso Lua lenei 17 o Me 2022. O uiga o le tau, se vaega o fetaiaiga o savili, o savili ma timuga o lo o ua taoto nei i luga o Samoa ma e aafia ai le atunuu i timu faapea uila ma faititili i nisi o taimi. Fautuaga mo timuga mamafa o lo o faamalosia pea mo vaega uma o Samoa. Vaega uma o Samoa, yeah. Le faamalosia ai timuga. O le vaaiga mo Upolu i le aso, taape solo ai timu, vae mamafa ae pupuu faapea nai uila ma faititili e ono i ai. O le vaaiga mo Savaii, e taape solo ai timu, e mamafa ae pupuu faapea nai uila ma faititili e ono i ai. Afa o le 11 i le taeao nei, ia, e maua mai ai se isi tala lata mai o le uiga o le tau. O le tala o le tau mo le gataifale, ia faamauina foi i le afa o le 5 i le taeao nei e le Ofisa o le Vaai Tau, aso 17 lenei, aso 2 o Me, aso 17 o Me, aso 2, 2022, se faagata mai le tala lenei o le gataifale i le vaeluaga o le po a nanei. O uiga o le tau o savili o le tuaoloa po o savili mai Saute i Sasae agai i le Vaitoelau, savili mai Matu i Sasae, o lo o aafia ai gataifale agai i ogasami uma o Samoa. Fautuaga ogasami o lo o faamalosia pea mo ogasami uma o Samoa. Ogasami uma o Samoa e i ai le fautuaga lea. Vaaiga i le gataifale i Matu mo le aso, e agi le tuaoloa savili mai Saute i Sasae agai i le Vaitoelau, savili mai Matu i Sasae, e 20 i le 30 kilomita i le itula. Puaoa faatautau savili i timuga o galu 1.5 i le 2 mita le 1.5 i le 2.5 mita le maualuluga. Vaaiga o le gataifale i le isi saute o le atunuu mo le aso, e agi le tuaoloa savili mai Saute i Sasae agai le Mataupolu savili mai Sasae e 25 i le 35 kilomita i le itula. Puaoa ma faatautau savili i timuga o galu ma auma e 2.5 i le 3 mita le maualuluga. Ia, o le tala lea o le gataifale, o le tala o le tau, faamatalaga o uiga louloua o le tau, ia ua tuuina mai ma tapenaina e le Ofisa o le Vaai Tau, ia aua le logoina o si o tatou atunuu, ia a ua tuuina atu, ia lagolago mai a le tatou kamupani a le Moatoga. Ia, faafetai i le Ofisa o le Vaai Tau e tusa foi o le tala manino, ia, o le tulaga o le tau o le a i ai tatou i le aso. Fautuaga, ia, ua fautuaina i tatou mo timuga mamafa, a, i le aso. Lona uiga, ia, se i tautuana, lona uiga o le tulaga foi lele o le faamalu, ia, o le ofu faatimu, ia, o nai mea na e tatau ona tuu i totonu o le taavale, ia, aua e agai mai i Apia, ia, o le va foi lele ma le fale faigaluega, a, ia aua ne i ai se susu, a, i latou foi o lo o faapea ona fai galuega i fafo, ia, ou te manatu e sili ai le agai i totonu o le fale, a, faatino uma galuega i totonu o le fale, ia, ina ia aua ne i, o le saogalemu lava, saogalemu lava le tulaga e pei ona tuuina atu i le tatou polokalame i taeao taitasi. Le isi fautuaga lea e i ai o le gataifale. A, e masau le tuaoloa lea e i ai i le gataifale. E masau. 20 i le 30 kilomita i le itula la e agi ai. A, toeitiiti lava o le saosaoa o le taavale i le agai i tua. A. le saosaoa ai le tuaoloa i le gataifale, ia ae taatia atu i ou tafatafa lau faautaga poto ma lau faautaga tatau, ia, po o le a le faatatauga o lenei aso. Pe sii pea le faiva pe leai. Ia, e fuafua e oe ae tau lava ina ma tuu atu e le faatonuina, ia ae ma tuutuulaau atu, ia se i tautuana ane fautuaga ia ua aumai e le Ofisa o le Tau. A, e le manaomia e tatou se faalavelave ae o lea tatou te feagai ma le Koviti. Ia, e le gata lava mo au vaega foi lele fagota mamao, maa fagota ia e o e fagota mamao, ia ae faapea foi i latou o lo o agai i le fagotaga i le tulaga foi lea o le paopao ma mea faapena. Ia, e taatia pea i ou autafa. Ia, aua e i ai lava le upu masani foi lele, e poto lava le tautai, ae i ai lava le taimi e, ia, tulaga faapena. Ia, e fua i ai au feau ma galuega i latou o le agai i le sami. Ia, e manaia lava le malolo i lenei aso. Taeao, Aena, ia, lelei se tau o le a sau, ia ona agai foi lea i le sami e sue mai se i'a aua foi ia taumafataga o le aoauli ma le afiafi. Ae manaia foi le faakoma lou paopao, ia ae faalagolago i le vaa tele lea e alu mamao. Lea e sau i le maketi. Lea e sau i le maketi. Ia. E savalivali mai e te matamata ai ma e tafao ai foi i le maketi. Ia ma fai lau talifofoga. Fai talifofoga. Tafaofao ai i i ae sefe lou paopao. Aua o lea e faamoemoe le au tama, tama lapopoa ia e o e le gau tama na i le 30 kilomita i le itula le tuaoloa. Ioe. Malosi. Ia, e taua le faamanatu Fata, e poto lava le tautai, ia ae E i ai lava le taimi. E i ai lava le taimi e ela ai. Po o fea lava e. Na ona ela lava faalavelave ia. Le lelei foi lea o faalogona a tatou. Ia ae pei lava ona fai atu e le aoaia ae taoto atu, ia ae manaia foi lenei aso e asiasi mai ai le maketi o i'a. So e vaai po o le a le tau la e i ai tulaga o i'a i le. Ia e fuafua e oe tulaga i ai, ia aua foi se vaaiaiga o le aoauli a tama ma tina, ia e taua lava le tama lena i le taimi lenei. Tausiga o le soifua maloloina mo le aumatutua. Ia faapea foi latou la e faanofoesea. Aua ne i galo le tagata na e faanofoesea. Fai ma tuitui faitotoa ma vaai po o a mai le faanofoesea, leaga e soli, e faaletonu ai le mafaufau o le tagata alii i le mea lea o le faanofoesea. Ia, ae o nai vaega na, o le fesootai la le tatou saogalemu i le taulogologo a le tatou talofa ma le tatou Koviti. Ia, tatou talanoa i le Koviti, ia, toe faaauau le tatou laasaga lua mo le isi lua vaiaso. Lua vaiaso. Ia. Ia, ae o lea ua leai se vavao e toe i ai. E le toe i ai se tatou vavao foi lea e 41, ia ae ua pei lava e na amata mai i le aso Lua na tea nei e le toe i ai se vavao. Ua alu lava faasoloatoa. 41 ia faaauau pea la le aua o lea ua le toe i ai se vavao. Ia, o aoga a le fanau, ia, lea e fuafua e toe ae taeao, ia kolisi ma aoga faaauau. Ia ona faasolosolo atu lea i aoga tulaga lua mo le faaiuga o le masina, aso 30. Ia ma oo atu ai loa lea i aoga a le fanau laiti, aoga amata ia Iulai. Aso 4 Iulai. O aoga la nei o la e faamalosia ai le talifofoga ma le pepa tui. Ia e pei o le vaega lena ou te lagona e le i aafia, e le i afe i ai le saunoaga a le Tamaitai Palemia, ia ae ou te lagona e sau se pepa a le Soifua Maloloina ma le Komiti, Komiti o le Faalavelave Faafuasei. Ia ona mafai lea ona manino tatou i tulaga ia. Ae ou te lagona lava e tatau lava ona fai le talifofoga. Talifofoga. Ia, ma leaga o lea o le a nofoaga faitele lea o le a agai i ai, aemaise foi o le tumutumu i aoga. Aoga. Ia, ma faasolo mai ai. Ia, aua la lea o le a omai uma tamaiti e aoga, ia o tamaiti mai itu e fia o faataitaiga Upolu nei, ia o tamaiti mai itu uma o Upolu, faapea foi Savaii. Ia, a faapea la e sau le tamaitiiti la e Koviti le latou aiga. Ia. Ia, ae sau ma aumai le faamai. Ae sau ma aumai le faamai. Ia, lona uiga e iu ina pese. Ia, atonu foi e tatou iloa lava le tatala, ia, toe foi, ia, toe tapunia tatou aoga ina ua. Ia aua e le gata la mo totonu o aoga, ia e faapea foi nofoaga faitele, tai pei o le maketi, aua o lea o le a tumutumu. Ia aua pei o le tulaga, ia e taua ai lava le tausisia pea o le tulaga e pei ona i ai le talifofoga ma tulaga faapena ina ia malupuipuia pea tatou. O lou manatu, si ou manatu Fata i le i tatou aoga ona ua fai sina leva na tapuni, aemaise ai kolisi. Atonu foi sa faapea ai o le a aumai sina vaiaso e tapena ai faleaoga ma tapena ai faleaoga ma ae muamua faiaoga ma puleaoga. Ona agai atu ai lea o fanau aoga mai tapena vaega foi ia mo vailaau e fafago ai lima ma ia tofu le vaega o le aoga ma le vailaau e fafago ai lima o tamaiti, aemaise ai potu aoga e le o i totonu ma le o i fafo. Kailoa ai, a o sou ia manatu. Ia, e tatau lava ona faatumauina pea le maualuga o le tapenaga i totonu o faleaoga. O le galuega faifaatasi la a Komiti o Aoga ma faiaoga ma le puleaoga. Tusa o sou manatu lena. Ia aua a faapea o lea e faamoemoe atu tamaiti e tapena le faleaoga, ia o lona uiga la o le atili pepesi la lena pe a faapea e sau le tamaitiiti mai tua, la e sau e mai i le Koviti. Pisi loa la i le tapenaga o le faleaoga i le toe faatulagaga o kesi ma mea na, ia ona ono toe alu ai i luga le fuainumera o le tatou faamai pe sau ai se galu lona lua. Aua o lea e le i sau lava se isi galu o le tatou faamai. E le i sau se isi galu. Ia, a o le isi foi tulaga taua foi lele, ia o le le tele atu tupe, a o le tulaga foi lele o le fai o le test a tamaiti aoga i vasega taitasi, ina ia mautinoa ai la lea, aua e te i lava ua maua ai se isi o la e Koviti, ia e mafai ona toe aveese mai totonu o potu aoga, ma aveese mai le aoga. Ia, aua e mafai foi ona Koviti le faiaoga. E mafai foi ona maua e le faiaoga le Koviti. Ia ona faapena laia, ia o le taiga lena ua tuu mai faataoto mai e le Malo, ia mo le tatou aoga, ia ma le faatulagaina o le a i ai. Ia loiga taeao, ia toe faamalosi tama ma tina, loiga taeao toe alu tatou. Toe fafagu foi nai fanau e o i aoga, le iloa pe fafagu atu fiu e fafagu e le fia o i le aoga ua leva ona nonofo. Ae vaai le meaaoga lena lea sa fai, ia lona uiga e tatau ona uma, alu taeao ma ia. E alu taeao ma ia. Alu taeao ma ia i le aoga. Ia, nai vaega na mo le silafia. A o tulaga lena o lo o i ai, ia, o lea foi la, foi lea o le a totogi tatou pasese tatou te o i Niu Sila ma Ausetalia. Ei, sao lava, la ua mafai le tama na. Lea ua mafai. Ia, tatou paaga foi lea e maua mai le tatou Talofa Samoa i atunuu e mamao, ia lea ua mafai ona e toe sau. Mafai ona sau. Tafao mai. Tafao mai, ia, le gata i le, na o le tagata lea e fai le passport Samoa ma le tagata lea e passport o le isi atunuu, ia ua i ai le, ua i ai le faailoga foi lele, a, le stamp foi lele a Samoa i lou tusifolau, ua mafai ona e sau e mafai ona e nofo i se taimi umi i inei. A, ae le o tagata uma, se nei te i foi ua, a, ae lelei lava le manino o le saunoaga, ia, o le tagata e tusifolau Samoa, ia ma le tagata e ese le atunuu o lona tusifolau, ae la ua i ai le stamp foi lea e mafai ona nofo i inei i se taimi umi. Ia faapea foi la le tagata o lea ua maua le galuega i inei, tagata foi ia e le se Samoa, a. A lea ua maua mai sana galuega e faigaluega i totonu o le atunuu. Ia, o le auaega la lena e. Na ua mafai ona sau? E mafai ona malaga mai. Ia, a o tatou i inei, ia, lea e fai mai toeitiiti lava tatala le Air New Zealand e fai lau ticket. E alu ai a? Ia, e alu ai. E te alu ai i fafo. Ia ma le faanofoesea, lea ua foliga mai ua fai lava le test i o i le malae vaalele, a e negative, ia lona uiga ua e alu i le tou fale e te faanofoesea. A, mo le 74 aso. A e positive, ia lona uiga e a? Falemai ia, faanofoesea. Lona uiga e faanofoesea ai lava i se mea o, masalo po o tapena i le, a, i le Komiti, se mea e ono faanofoesea ia mautinoa, ia ua malosi. Malosi. Na o nai vaega na mo le silafia e le tatou atunuu. O Tui, ia lea na maua saunoaga a Tamaitai Palemia ua sopo le Tui. Sopo le Tui. Sopo le tuiga i si o tatou atunuu. Ia atonu e sao lea fuainumera na, na fua i ai le saunoaga a le Tamaitai Palemia. Ia ae te iloa ai e ia le tagata faalogogata la e le i faia le tui. Ae tautuana mo tatou. Ae le i faia le tui faamanatu i le Matagaluega o le Soifua Maloloina, ia e le i faia le tui. Manatu la a tatou see atu mo le tatou se faaopoopoga o le tatou polokalame o le faamalositino o le ola. Taua le faamalositino, ia se vaega o lou polokalame ia po o le faatulagaina o au feau o le aso. Pe 5 minute, pe 10 minute, pe 15 minute, a. Ia, ae fai sina faamalositino, ia e taua mo lenei vaitau, tatou feagai ai ma le faamai. Ia lelei lava le oo mai le faamai, a la e malosi. A, la e malosi le tino. A o le tatou polokalame o le faamalositino le ola, ia galulue vaavaalua ma le susuga ia Toleafoa, tatou fale koleni o le HIMS Fitness Centre i Vaivasetai. Faatalofa atu ai ua alafai lenei taeao o le tatou polokalame o le faamalositino le ola. Exercise is life. Faamalositino o le ola. I can see why we putting together the leg power, the upper body power, and this is most important, the chest. Because if you have a strong arm, you can just fend the person away, no problem. So you must have a strong arm when you are, no matter what game you play, basketball, netball, you must have strong arm. And in your breathing, so they give you the cardio, the breathe, and then and all that sort of stuff. So very important to do a bench press so you have a strong arm. So now we all combine the leg power, chest power, and then arm power. This is okay. So now we complete. Now it's a complete the leg, the bench. Exercise is life. Faamalositino o le ola. Toe, ia, o se faaopoopoga lena o le tatou polokalame o le faamalositino o le ola. Lagolago mai ai ia le Matagaluega o le Soifua Maloloina, ia o le Faalapotopotoga o le Kanesa, o le Cancer Society, ia o le TB, ia po o le Fatafata Vaivai, ia faapea foi le vaega a le AIDS. AIDS Foundation. AIDS Foundation. Nai vaega ia o le Matagaluega o le Soifua Maloloina, ia lagolagoina le tatou polokalame lea o le faamalositino le ola. Ia tatou toe silasila ai foi i se tasi o alo o le atunuu. Sa tatou taitoafitu. Sa Susuga ia Apelu. Ave fua o le Malo. Susuga ia Apelu, ia ua ofo mai lana fesoasoani. Ia, vaai, ofo mai fesoasoani e faataua le faamalositino o le ola. Ia, o se, e le faapea faapea, soli, ia lona uiga e le o tagata uma, e le faapea le isi, e le o tagata uma e o i le fale koleni. E o e sii le mea le la. Ia, e pei lava e, ia, e te iloa lava e oe fuafua le, i le fale ma vaega faapena. Ae o le faamaite a lau polokalame Talofa Samoa ma le televise a lou aiga, ia i ai sau faamalositino o le aso. Faamalositino o le ola, ia o le tausami meaai paleni, o le tino paleni, faapaleniina o lou tino, ia o le tino momosi, ia ma le soifua faaloaloa po o le soifua umi. I le tatou polokalame o le faamalositino o le ola. Ae taua le faamalositino. Taua. Aua e taua ia o le mea foi lele o le mafai e lou tino ona tauave lou mamafa. Pei lava foi ona taua e le Afioga ia Toleafoa, ia e fua lava lau tapenaga i le maualuga, ia ma le mamafa o lou tino la e i ai. Ia ae aua foi ne i fosia, aua so o se mea lava e amata atu ai i lalo i le mea mama faasolo atu ai lava, ia e oo atu i le mea mamafa a la foi ua gafatia e lou malosi la ua i ai, ia ona faatino. Faatalofa atu i le uso ia Apelu pe a pei o maua mai le tatou faasalalauga i lenei taeao. Malo fesoasoani mai, faataua ia le faamalositino i si o tatou atunuu. Ou te lagona e aua e le gata i le i le Koviti lea tatou te feagai i le taimi lenei, ia a o isi foi faamai e aafia ai tatou. Ia. A, pei ona maua, ia, o lo o i ai pea ia le popolega o le Matagaluega ma vaega o lo o vaaia vaega ia, ona o le faatupulaia o fuainumera foi ia o le au gasegase, tino puta ma ma gasegase foi e maua ai tatou ona o le le faatauaina o le faamalositino. Ia. A, ia, taua le faamalositino. Ia, fua ane i ai sou taimi o lenei aso, ia, pe ta foi le 12, e sau e fai lau aiga o le aoauli, ia, e savalivali i le fasitepu. A, ia faapea foi ia galuega i le fale, ia, savalivali i tuafale ma i le umukuka, ia, toe savalivali mai i luma. A, ia faapea foi ia luma i le malae. Ia, o nai vaega ia, ia e faamaite ai, ia, sau faamalositino o le aso. Ia, e faifai lava nice fai mai le isi tamaloa, aua a 5 minute nei, 5 minute taeao, Ioe. a, 5, ia oo atu i le vaiaso lea ua see atu i le 5 i le 7, 7 minute, 7, a, ia alu atu 9. Fua sau pauga. Ia, fai ma fai ma fua le pauga po o le a le, a, ia le tulaga la e i ai. Ia, o le isi tulaga taua foi e ao pea ona faataitai, a, o le uma ona e faamalosi tino, ona e alu atu lea i le fale kuka ai e oe lau meaai. A, ae sili atu lena e lelei o la e te iloa mea ia e fua i ai lau, lau tausamiga o le afiafi. Se atu ai foi, a, faatupu manatu. Ke iloa la lau, lau faatupu E ala. E misa ai le aiga. A o le alu atu lava e le i faia se Ua leva tele lava tou nonofo. Le lava atu i le kolegi le kolegi se meaai. E o le mea foi lele e faataua e lou lagona, o le mea foi lele o le fua e oe o lau taumafataga e fua i lou malosi lea na e alu ai nei e te faamalositino. Aua e faamalositino faamalositino e alu atu i le fale ae asu vaeane foi le faafofoga a le atunuu ae asu mai le meaai le afiafi e lololo. E le tau la ma lou manao. Ah. Ke iloa la, aga pogi sao loa le po. Aga pogi loa. E faapea ia, sky iputi, manaia le iputi e lelei a, sina masi. A. E atonu foi taua, ke iloa le fai atu i aso ia, a, ona o nai o tatou tama ma tina matutua fata, o le fiafia ia agapogi. Ioe. A. Toeitiiti lava anapogi i aso uma. Aso uma, aso uma. Aso Gafua, 6 i le 12, a le o lena, 6 i le 6 i le afiafi. A, 6 i le 10, aso uma lava. A, o lona uiga, o la e faaitiitia le ai. Ia. Ae manatua la lea o faifeau, manatua e galulue nai o tatou matua i aso ia. A, ou te lagona, o le isi mea lena sa tino lelei ai ia tatou matua i la aso. A, aua e seasea i ai se puta. A, faasasao ai i luga magagaia le tino o toeaiina ma tatou matua i la aso. A ka fai atu ai atonu se mea manaia. Sau loa le meaai ke vaai atu e faaletonu. Ia, ko agapogi loa i le po, se i ai le taeao. A, se i e usu mai le taeao faatauga sau meaai. Ia, o nai vaega e o vaavaalua lau faamalositino ma lau tausami. Ioe. E le mafai ona o eseese mea ia. Ou te lagona foi ia, e maimau atoa e pei ona tau saunoa Fata, e maimau atoa lou taimi lea na alu i lau koleni, ia pe a toe faaleaoga atoa i lau tausami. Tausami, ioe. Ia, vaega faapena. A o nai vaega foi e tuu atu, mafaufau loloto i ai. A, pei ona fai atu, o le tausami, o le tausami o meaai paleni, ia o le tama lagu meamaka ma le tama lagu samasama, tama la na e solo, e alu uma ai lava tagata. A, Ia. So o se isi lava, ia, e alu lava i le meaai taumafa mata, a, tatou fualaau aina foi ia, a, ia ma fualaau faisupo. Ia, ae oo mai loa la i le mea tau meat, a, Ia. Ia, o i ina la e pule ai oe. Ia, ma le mea tau talo, fai, a, taamu, Ia, pule ai loa la oe i tama na, ia po o fea le tama e faafeoloolo a o fea le tama e faalaitiiti. A, ia aua e le iloa pe, a, aua e te vaai nei i le mea lea o le Saina e fiafia e ai le alaisa. A, E fiafia e ai le alaisa. Ae tino laiti. Ioe. Ia aga le pau lava meaai. E uma lava le meaaiga pei a lava ma aoga i se meaai lapoa foi lele sa fai. A. Ia ae fua lava la e oe, ia o lau tausami lena. Ia manaia foi ia fuafua ifo i ai lau vaega lena, ia e fua i lau, e faamasani faamasani foi lava masani i taumafa i tama na. A. Aua e le masani ona ua masani lava le sau o le ipu lapoa foi lele. A. Ia aua foi la o mea uma lava e fua i le loto ma le mafaufau. A. A lelei lava la le control o lou mafaufau e te tetee atu ai i meaai ia e te iloa e le, ia, o le taua lena. A. Ae afai lava e uma lau kolenina ae sau lava i le fale e vaai atu lava e manaia, manaia le manogi toe, ia, faaosofia ai lava oe ma e tago atu lava i ai. Ia, a o mea lava e mafai lava ona foia. Te iloa le isi mea e manaia Fata? Manaia foi ae toa ai lava lau meat i le Aso Sa. Ioe. Togai. Aso Sa. Ia, Aso Gafua foi la ia le, toe foi lava foi le. Toe foi ai sina i'a ma sina, a. Ala. Foi nai, fai atu ai foi, o nai aikia foi lele e tau fetuunai e sui. Leaga o le isi mea faigata lea i le tagata o le fesuiaiga o lana ai. A faapea na masani lava i le taumafa lapoa, taumafa lapoa i meaai moa, a, e fiu e tau fai se suiga e, a. Ia o nai vaega foi lele anapogi lava le tali. Ia ona amata mai loa lea i ina ona faaitiitia ia le tagofia o le meat, a. Ia ma le mea o le talo ma le, a, po o fea le mea e te iloa e taua mo oe. Ia o nai vaega e faatumanatu i lenei vaitau i le tele o le faamai lea ua lea ua aafia ai tatou, aemaise le pei ona taulogo atu ia nai faamaumauga mai le Matagaluega o le Soifua Maloloina, maualuga lava le fuainumera o i latou ua latalata i le e aafia i le mai lea e aafia ai fatugao. Ia lona uiga e leai lava se isi tali mo tatou, ia o le faamama toto. O le faamama o le toto. Pe a aafia fatugao, ia a o se auala e faamaite ina ia mafai ona foi lele faaitiitia le fuainumera ia ma faamasani se isi olaga foi lea e le isi mea manaia a fesoasoani atu ma le fanau ma le toalua e fai le faamalositino. E o faatasi se mea uma manaia uma manaia lelei lava a. Po o le a savalivali a tama ma tina ia e fai, pe savalivali i le malae, a. Ae a o atu foi la ma tamaiti e savalivali ai foi lele faatasi. Ua matua manaia. Ai manaia. Le iloa pe le lava mai le afiafi ae sau le tamaitiiti, ia e tatou o e savalivali. Ia e taua nai vaega faapena ia mo le silafia e le tatou atunuu, ia o le taumafaiga a le tatou Talofa Samoa, ia e faamaite atu lou faamalositino i se vaega o le aso. O le a fai se tatou malologa, ia toe foi mai, ia faaauau lea o le tatou polokalame. Ua sau i luma nisi o matai ua tele le. au seʻetaga malu Ae ou nofo atu i le falasusu Lei o se pepe a faataele toe faamatu Ua e togi o le moa a o lona afa Ua e uu Ua mativa lou alofa faamaoni Na o le lagi o loo i ai lo tanu moni Tou sese tanu ifo i le lao eleele A tupu ifo e lao itiiti pe felefele. O moʻomoʻoga ia tafealofani Si o tafanau ia ola fiafia lenei lalolagi Pei o se matagi ua agi faatuilagi Ua faapena lenei olaga e femoumouai Ua mativa lou alofa faamaoni Na o le lagi o loo i ai lo tanu moni Tou sese tanu ifo i le lao eleele A tupu ifo e lao itiiti pe felefele. Ua mativa lou alofa faamaoni Na o le lagi o loo i ai lo tanu moni Tou sese tanu ifo i le lao eleele A tupu ifo e lao itiiti pe felefele Ua mativa lou alofa faamaoni Na o le lagi o loo i ai lo tanu moni Tou sese tanu ifo i le lao eleele A tupu ifo e lao itiiti pe felefele A tupu ifo e lao itiiti pe felefele A tupu ifo e lao itiiti pe felefele. Ia, toe taliu mai le tatou polokalame i lenei taeao pe toa maua mai le tatou polokalame Talofa Samoa. Ia, faatalofa atu ia loma sa seelua, susuga ia Fata, ia, po o fea lava o maua mai le tatou faasalalauga, ia, malo lava le alafai i lenei taeao fou. Po o le a foi le vaega o le aso i o maua mai le tatou faasalalauga, ia, malo lava le tauatai i lenei aso, atonu ua lalata i vaiaiga o le aoauli se isi vaega. Ia. ia po ua lalata foi i le afiafi nisi vaega, aemaise ia tatou paaga mai i Amerika ma Kanata, ia ma le itulagi lena, ia ona e ese o latou taimi. Ae faatalofa atu, ia o lea faatoa toe 20 minute ta le 8 i nei, tatou atunuu pele o Samoa. Ia o nai faafiafiaga faanofo malu ai foi la le fai mai. Manaia le faamanatu a le tamalii ia Mikaele. Ia. Faafitauli na e pei ua taatele i lenei taimi, ia, ua faaaoga foi le tulatoa o le atunuu, ia, faaaoga foi e latou latou foi atamai, ia, e segi ai mea a tagata. Ae nai vaega na, ia, e matauina lava i le tele o le mau faalavelave fata i lenei vaitau. Ia, ua faaaoga foi ia le vaega lena, ia, faafeoloolo ai foi sina mea i le taga. E le o atu mo se faamama avega ae o atu mo le faamamafa. Faamamafa ma le matapoto. O le matapoto, ia, o lenei vaitaimi o lea tatou te i ai i le Koviti. E faa-Koviti foi le faiga o tatou fuafuaga ma mea faapena. O le isi mea foi lele o le pei ua mamafa ai le vaai i le i le mea lea e maua, nai lo le vaai i le sootaga o le tagata. Ia. E le vaai i le i le gafa fesootai lea o le o le tausoga, o le uncle, o le aunty, Ia. Ia, o le fanau a si ou tuafafine, fanau a si ou uso, ia, ua kilikili lava le tama lea, ia, ae oti atoa i ai le sootaga lena, oti atoa. E pei e fai atu o nai vaega foi lele i lenei vaitau i le matau foi, foi faalavelave ma vaega faapena, ia e i ai lava le vaega ua tuli le vaega, ua tuli le mea e maua, ia ae faagalo le sootaga taua lea o le o le osiosi aiga. Nai vaega foi ia, ae taua le faamanatu a Mikaele i lenei vaitau, ia, ona o le feagai o tatou ma le Koviti, ia o nisi foi, ia, ua faagalogalo sootaga ma ma gafa Ia. e fesootai ai, ia, a ua tulituli lava le mea e puta ai le taga latou. Nai vaega na. Ia, faafetai mo le sao. Ia, faapea foi ia le faafiafiaga, ia, o lenei taeao. Faatalofa i le Matagaluega o Soifua Maloloina e gafa ma le tatou faamai, i latou uma o lo o galulue ai. Faatalofa i le Pulega, i latou o lo o faia faaiuga ma faatonutonu le galuega i lenei vaitau, ia, a o feagai tatou ma le Koviti. Faatalofa foi i Matagaluega a Leoleo ma le Falepuipui ma le Toefuataiga o lo o galulue vaavaalua, ia, aua le tatou saogalemu lautele. Faatalofa i Komesina, Sui Komesina, ia Faauluuluga o Vaega Eseese, ia faapea le aufaigaluega uma a le Matagaluega. Faatalofa atu i lenei taeao, malo le alafai mai, malo mo galuega, malo mo le tautuaina o si o tatou atunuu. E le gata foi i lea, a o Matagaluega o lo o lagolagosua ma galulue pea, ia, aua le vaaiga o le tatou atunuu lautele, o le Tineimu, o le malosiaga faaeletise, ia, o le Matagaluega o le Vai. Ou te lagona foi e mafai ona tuu i ai tonu ma le Matagaluega o le Tau, Ofisa o le Vaai Tau, ia, aua e taua lava le taulogo mai o tatou i le tala o le tau i lea taimi ma lea taimi, ia ona fua lea i ai o tatou faatinoga ma galuega. Ae faatalofa atu Matagaluega uma, ia, ona o le galulue, ia, aua le aafia o i tatou i le Koviti. Faatalofa atu i le Komiti, Komiti o le NEOC, Taitaifono, ia faapea foi le Komiti atoa aemaise i latou uma o lo o galulue ai. E momoli foi le agaga faafetai tele ona o lo outou sao taua, ia aua foi le puipuiga, ia, o si o tatou atunuu i lenei vaitau a o feagai ai tatou ma tulaga o le faamai. Malo le galulue, malo foi le onosai. Faatalofa atu i le au uso le galulue faavaitaimi. Malo foi mafuta mai le tatou faigalotu i lenei taeao. Fiafia lava pe a vaai atu o la e mafuta mai le au uso i le lotu i le taeao. Ioe. Ia, malo lava. Atonu ua usu nisi, ia, o nisi foi o tapenapena ua tapenapena e usu. Ae malo lava mafuta mai le tatou lotu. Aua ne i galo, e le manatua lava outou i inei i le tatou, e ui lava e pesi le Koviti, ia ae manatua lava outou e tama ma tina, ia faapea le aufaigaluega. Ia. Latou tatalo faifaipea ma tapuaiga i le Aso Safata, e le taitai misi i le tatalo a le aufaigaluega ia le auuso ia o galulue faavaitaimi. Ia. Lona uiga aua tou te amio paaa i ngā atunuu o lea e tapuai atu outou. Ioe. Ia ae manuia galuega o feagai ma outou. Faatalofa atu tatou talofa Samoa. Ia manuia pea outou, manatua pea outou i le tatou faatalofa i taeao taitasi. Ia, faatalofa atu foi i le tapenaga a tama ma tina, tapenaga mo alo ma fanau. Ia, na o le a toe sauni e foi i aoga i le aso a taeao. I latou foi o le a faapea ona foi i aoga. Ia, aemaise foi o alo ma fanau ma tama ma tina o la la a tu mai fanau e omai mai le motu tele i Salafai. Mo i latou o le faapea ona aooga i Tumua nei. Ia, tautuana ma outou ia tala na ua uma ona avatu. Aua e le o masino lava ma le tuu i ai o le tala a tama ma tina, ia tautuana ma oe le tulaga e pei ona e agai atu ai i Apia. Ia, mo tapenaga, ia, aua foi le lumanai manuia. Suega o le poto ma le atamai, ia maua ni galuega lelei, ia, aua le tautuaina o aiga ma nuu. Ou te le iloa pe a omai le au Savaii e faanofoesea i inei. Pe a omai. Ia se vagana ua Koviti. Ia, o nai vaega na, faatalofa mo tama ma tina. Ia lea foi la koe amata taeao le galuega. Ioe, pe amata taeao. O le fagu e faausu ma fai le meaaoga ma nai tamaiti. Ae taua lau faamanatu Fata. Ia. Manatu foi la o le a toe omai le au vaega ia e nofo aoga i inei. Ia, e faalatalata i aoga. Ia. Ia e mautinoa na e te malosi i te le o mai i le Koviti. Ia. Ne i e sau ae mamai ai nei i le aiga lea faatali atu. Ia. Ia, nai vaega na. Faatalofa mo i latou o faamanatuina o latou aso soifua i le aso. Ioe. Le aso fia lenei? 17. 17. 17 o Me. Me. 2022. Faafetai i le alofa o le Atua, ia ua aulia mai le aso na soifua mai ai. Ia. Tausiga ma le leoleoga ia Soitele, ia, lea foi ua aulia mai le aso fanau o lenei tausaga. Viia le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia, tatalo a le tatou polokalame Talofa Samoa ma le auaunaga a le Televisio a lou aiga, ia saga faamanuia le Atua i le aso soifua. Sana tului pea le malosi i laulele tino, ia faatele pea agavaa, ia saga foai pea le ola tului, ia, aua le tautuaina o aiga, ia, o nuu, o le ekalesia ma le Malo. Faatele nisi aso o le soifua ma le ola. Ia. Saga faamanuia le Atua, alofaaga mai le tatou polokalame Talofa Samoa, ia faapea foi le auaunaga a le Televisio a lou aiga, le TV2. Ia, o le faatalofa atu mo le aufaigaluega a le Malo, Matagaluega taitasi, manatu o lena ua agai mai nisi, ia, mo le amataga o feau ma galuega o le aso. Ia, e le faagaloina foi i latou o lo o galulue i pisinisi tumaoti. Ia, malo lava le tautua mo le tatou atunuu. Ia, faapea foi i latou o lo o galulue i kamupani, pisinisi i totonu o le atunuu. Ia, o fea lava le tafa o le atunuu o lo o faapea ona e galue ai. Ia, manuia tele feau ma galuega o le a feagai ai i le aso. O le faatalofa Fata ma le le faiaoga o le au taitoafitu a le atunuu ma le au ofisa ma le au malaga. Faatalofa atu i le susuga ia Matavao ia ma le au taaalo. Atonu o maua mai le tatou faasalalauga. Le loma le le loma le taamilosaga i le faaiuga o le vaiaso nei. Ia faatalofa atu, ia ofo alofa atu foi, ia mafuta mai le tatou polokalame. Malo lava le tautua atunuu. Ave fua le tatou atunuu ia e ala i faaga tama. Ia atonu o lena ua malaga atu le Taitai o le Itu Agai e tou te mafuta i ina i le tatou taamilosaga o le la vaiaso. Ae manuia tele ia taamilosaga o le a i ai. Pe faatoa ou toe vaai lea i le tatou au o le au locals uma ia lea la a tapenaina le faamoemoe lea i le faaiuga o le vaiaso i ina i Toulouse, Farani. Ia, manaia. Manuia outou faiva. Manuia outou faiva, ia, a o tapuaia foi e le atunuu ia le alofaiva, ia, aua foi se ai mo Samoa. Ia, aemaise lenei vaitau o lea e tau faafefefefe lava le faamai. Ia, o le tama lava lea e, a maua le manumalo, ia, ua matua fiafia lava foi le tatou atunuu. Manaia, manaia nai vaega na tua foi i ai tatou i le faaiuga o le vaiaso, tatou nofo mau ai i luma o le TV. Ioe. Nofo mau ai i luma o le TV. Ia pe a ae ia a faapea e ka le 6 lea sau tai 7, ki le lotu. A, Ioe. ki le lotu, e uma foi toe ki toe makamaka le taaloga. Ia. Ia ae ki le lotu pe a ka le 6. O le mea na e iloa ai, o la e te tapuai moi le au Samoa. A, ae aua le ka le 6 o lea ua sau le lotu a le TV2, ia ae saga ki lava i le lakapi ae le ki i le lotu. A, ia ae manuia le alofaiva a si o tatou au, le faiaoga ma le sui faiaoga, ia ma le au ofisa, ia faapea foi le au uso o lo o tauina le taua. Alofa atu le tatou Talofa Samoa, ia mo outou le auai i na atunuu, puipui outou mai le faamai, Ia. A, aafia ai. O nei e tau soa nei le Palemene, a. Oi, o le taeao nei, a, le itula 8:30, a, taeao nei. I le fono o le Palemene, ia moomooga foi i le tatou Talofa Samoa ma le tatou auaunaga, ia, mama na e le faigofie. Pei lava ona fai ai lau tala Fata, ia o le fono lea e tapuaia uma mai le au matutua, o le aufaigaluega, a, ae aua lenei taimi e oo ai tamaiti ua matua inkalesi lava i mea ia o polokiki. A. I le taimi lenei, a. Taimi lenei. A. Matua ou ofo lava i le isi aso na Fata na ou alu atu ai i lau feau, ae la e nofonofo le tamaitiiti ke lagona o le tagata e le i atoa se, o le tagata foi lele le faatau le mea o le apaini. Ia. Ke lagona e le, ke lagona pe 15 tausaga pe, la e nofonofo la i luga o le taligalu ma lana tini pusa o la e koma le tamaloa. Ke iloa le mea la e makamaka, o le fono. Telefoni. Makamaka i le fono. Tu la e faalogologo le tamaloa i le fono. Ia, a tutu lava lea e faatalitali lau feau i gatai i o i le fale i'a. Ia, la e faaleago lava le tamaloa la e, a. Ia, tusa la o le uiga lea o lau tala, a, ia, tapuaia uma e le mamalu o si o tatou atunuu ia le Fonousu, Fono Faitulafono, fono e fau ai Tulafono a le atunuu. A. E le gata la ia tatou i Samoa nei, A atunuu mamao, e oo foi i Amerika Samoa. O le a lava le taimi o la e fai le galuega foi lea, o la e faigaluega, ia la e makamaka lelei le, ia le fono a le Fonousu a le tatou faiga le atunuu. Taua. Faatautoga nei i lou iloa. Le aso. Tina. Tina e toatolu. Lona uiga o la ua fia la sui o le tatou Palemene? 54. 54. 54. 54 lea ua i ai. Ia, ia sui o le tatou nofoa o le Palemene. Ia. Ia, tulaga na lea ua i ai ia nai vaega foi o lo o i ai i lenei vaitau. Ia ma le tatou atunuu, ia ma le tala i le tatou vaega. Ia atonu foi e i ai ni vaega taua, ia o le a tagofia ia e le Palemene. O le mea, o le mea mautinoa e le i ai le Taitai o le Itu Agai. La e malaga. Malaga i fafo. La e malaga i fafo le Taitai o le Itu Agai. Ia atonu e toe foi mai se taimi. Ia ae o nai vaega na. Faatalofa i le laulau o le Fono Tele Fata. Ia. Le Taitaifono ma le Sui Taitaifono, ia ma o la faletua, faapea foi le Failautusi Aoao ma lona faletua, ia ma le Teutupe ma le faletua. Ia. Faatalofa foi i le laulau tama o le Ekalesia, Taitaifono ma lou faletua, ia faapea foi le Failautusi ma lou faletua, ia ma le ma sui uma o le Laulauafono ma faletua. Faatalofa atu. Nofo a Komiti, faatalofa atu lau Talofa Samoa. Ia faatalofa foi i le Matagaluega o le tatou Ofisa Tutotonu, Faauluuluga o Matagaluega ma le aufaigaluega atoa. Ia e le mafai ona galo outou. Faatalofa i le tatou Talofa Samoa i taeao taitasi. Malo le ala. Malo foi le onosai. Agai mai, ia, vaai le saogalemu i luga o le auala, le agai mai. Ia, a i ai foi se isi e te vaai atu ua fai le mea le saogalemu, ia faaee ai pua o le taavale. A, faaee ai pua o le taavale e le o saogalemu le mea la e fai. Vaai le talifofoga, ia ma vaega uma faapena, ia mo le tatou soifua maloloina lautele ona o le tatou Koviti. Faatalofa atu foi i le Faatonu o Aoga Kerisiano ma le latou foi Matagaluega i tai i Sogi, le Ofisa o Aoga Kerisiano. Ia, faatalofa atu ma faafeiloai atu pe afai o lena foi ua maua mai ia le tatou Talofa Samoa i lenei taeao. Auaunaga a le Ekalesia, ia, faatalofa atu i le Pule o le Atinae, ia, aemaise foi o le atinae i uta i Malua, ia faapea foi ma Tufulele, auaunaga masani e pei ona silafia e le mamalu o le tatou atunuu, o lo o i ai le latou faalauiloa o lo o faapea ona tuuina atu ia i luga o le tatou alaata. Ia, a o le auaunaga lena o lo o faatino. Ia afe ane, ia pe te fesili foi mo le susuga i le Alii Pule, ia e maua ai se atoaga ia o lea foi faamoemoe ia aua foi le tautuaina o le Ekalesia ma le atunuu. O le auaunaga a le tatou fale mataaga, faatalofa atu i le Tamaitai Pule, le Aoga Tusiata ma le aufaigaluega o lo o galulue mai ai o, ia, o mea taulima, mea taulima vane. Tele o nai galuega na, ia e le taugofie ae maua ai le auaunaga e le tatou fale mataaga. E te ulufale loa i le fale mataaga, le tele o le mea la e i ai i totonu e te silasila i ai, po o le a le vaega e fetaui mo lou manao. Faapea o sina pule laa laitiiti, ia manaia. Nai vaega na mo le, ia o sina ata e teu ai le fale, pe teu ai le ofisa, a, pe teu ai i le fale faigaluega, ia nai vaega na e mafai ona afea ai le tatou fale mataaga. Pei e mafai foi ona faaaoga le tatou fale le la. Ia. Fai ai sina fono, vaega faapena, ia, faafesootai ane ia le tatou ofisa la i o i Leulumoega, ia ona maua lea o le faamatalaga. A le lena, ia, faafesootai mai le tatou Fogafale Ono. Ia. Vaega na i le tatou fale mataaga i Leulumoega. Faatalofa atu foi ia, i le Tamaitai Pule ia, ma le aufaigaluega o lo o galulue mai ai i le tatou fale mataaga i Leulumoega. Ia, faatalofa atu foi i le susuga i le Tama Pule aemaise foi le faletua, aemaise o le aiga faiaoga ma faletua, ia, aemaise le nofo a vasega o le Kolisi Faafaifeau Malua o le Aoga Tusi Paia. Ia, manatu lava o lo o i ai i le taimi nei i le tulaga foi lele o le Koviti, o lo o i ai le tulaga lena, ae lelei pea ona fesootai i le sooupu, ia, e maua ai foi se malamalamaaga, ia, e tusa ai foi o le tulaga o lo o taoto ai, ia, le faamoemoe, ia, mo lenei foi vaitaimi. O le auaunaga a le tatou faletusi o le susuga i le faifeau ia Ukusoli ma le aufaigaluega. Ia, tele le oloa la i le tatou faletusi. Ia. So o se oloa lava e te maua i le tatou faletusi, api o peni, peni tala, tusi faitau, tusi faitau Samoa, tusi faalupega, vaega uma faapena, maua i o i le tatou faletusi. O le, e maua le pelaue, maua le suti fou lava i o. O le peleue ma le laei, ma le laei, ia, e maua i le tatou fale, tatou fale lomi tusi. Ia ma le tele lava o le mau oloa la i ai, a e susu mai ma e afe ane i le aufaigaluega, ia ona maua lea o se vaega na e fia moomia ai le faamatalaga pe faamalieina ai foi le manaoga. Ia o la e i ai foi le tatou auaunaga foi lele e lolomi ai lau, lau pepa, o lau, o lau tusi, se vaega faapena, ia ae afe mai e fesiligia le aufaigaluega. Lau matafiafia la i o i le tatou faletusi, ia mo nisi vaega. O le auaunaga a le TV, ia, auaunaga masani lava. Ia, o tulaga e pei ona i ai ni faamoemoe o lo o faapea ona fia faalauiloa i le mamalu o le atunuu, tulaga o faasilasilaga, ia, o maliu, o aso fanau, tulaga uma faapena, mafai ona tapena, ia, i lau alaata, ia, ma tuuina atu i luga o sulu aulama i afiafi taitasi. Ia, faapea foi ia ma tulaga o ni faamoemoe e fia faapea ona pueina, ia, o lo o maua le avanoa, ae lelei lou fesili mai, vili mai i le 28131, fesili mo le Susuga i le Alii Pule, ia, mo ia tulaga uma, ia, auaunaga a le tatou TV. O le Fogafale Ono, faafesootai mai le numera 24414, o le Susuga ia Galuvao, ia po o le Susuga i le Faifeau ia Tuala, ia mo nisi faamatalaga. Tele le avanoa o lo o i i le tatou fale. Ia ae faafesootai mai le numera, ia ona maua lea o se faamatalaga mo oe. Ia faapea foi le faaaogaina o le tatou hall i Mulinuu ma vaega faapena, ia afe mai, ia faafesootai mai le Susuga ia Galuvao po o le Susuga ia Tuala mo nisi faamatalaga. Malupuipuia le tatou loto atoa. Le tatou loto atoa e sefe ai lau taavale ma vaega uma faapena. Ia toe maua le tatou mea pueata, ia pe a faapea i tagata e faafitauli ai totonu i i. A o nai vaega na mo le tatou Fogafale Ono. Toe tasi minute ta le itula e 8. Ia manatu ua tau mai foi le siui o le tatou taimi faatulagaina, toe faaleo le agaga faafetai i le lagolago autu o le tatou polokalame, tatou kamupani a le Uncle Johnny. O a ni fuafuaga o tapenapena, ia afe ai foi le tatou kamupani mo le asakulimi manaia, ia fai ai le vai malu o le aoauli, ia faapea foi le faguvai o le o le oti, Oti. O le aisa, tele vaega faapena auaunaga a le tatou faleoloa, ia e faamama avega mo oe ma se faamoemoe o tapena. Toe faaleo ai le agaga faafetai i le lagolago mai i le tatou polokalame i lenei taeao. Ae malo lava mafuta mai, po o fea lava o mafuta mai ai, ia, au atu pea le faatalofa a le tatou polokalame Talofa Samoa i taeao taitasi. Atonu ua avea foi ma ala e faatupu manatu, ia ma talatalanoa mai ai i le ma talatalanoa atu i le tatou polokalame taeao. O le a le taimi o le aso na e te mafuta mai ai, ia malo lava le tauatai, malo le faatoatoa, malo le onosai. Ia, o a ia feau ma galuega o lenei aso, vaai le tatalo, o le aso e leai se tatalo e tutusa lelei ma le aso e leai se faamanuiaga. Vaai le tatalo o toomaga, ia, aua faafitauli e feagai, ia, a o i ai feau ma galuega o lenei aso. O le tatalo mo i latou ua faanoanoa ma le tatalo mo i latou ua aafia i le Koviti ma faataotolia i so o se gasegase. O le faasologa o nai a tatou polokalame, polokalame a le fanau, sosoo atu, ia faapea foi le toe faafofoga i le tatou polokalame o le Lauao Sinasina mai le po anapo. Ia 32 o le polokalame Aua ne i galo lou Atua. Aua ne i galo le Atua i feau ma galuega. Fea lava le a i ai, ia aua ne i galo le Atua, faamalumalu pea ia i tatou i mea uma tatou te i ai. Ia, faasolo atu ai lea i le tatou polokalame afiafi o le Sulu Aulama, Susuga ia Tavita ma le Susuga ia Tapuala, ia, faafofoga ai foi i nisi polokalame, ia, ma le faaumaina o le auaunaga a lau EFKS TV, ia, mo le afiafi a nanei. Ia, ae mo le taimi, ia aua le fai mai ita ne i agasala, aua le nofo aitalafu. Manuia tele feau ma galuega feagai ma si o tatou atunuu i lenei aso. Taualuga lena o le tatou Talofa Samoa i lenei foi taeao. Momoli le agaga faafetai tele i lo outou taliaina o ma tagata ia, i maota ma laoa. Se matou aga ua le tautamalii, ia faamagalo so matou faaletonu. Tatou toe feiloai i le itula e 6 i le taeao a taeao, ia ae mo le taimi nei, ia manuia tele feau ma galuega o le a feagai ai lo tatou atunuu. Tofa soifua.